A tonfia! U sognu di spusà un futballore, un tipu chì face a muscu, un DJ, un tipu hacker. Una cupa frange, u smartphone cù 800 ritratti annant'à Facebook, induve hà una bocca in culu di ghjallina. Sempre una cuppetta di rosé, di champagne rosé o di muscat pétillant rosé, infine qualcosa di rosé, una Mini, una Smart, una Fiat 500 rosé, infine una vittura tamanta una buce, pratica assai per garassi per andà in boîte. Una volta à l'annu và in Londra o in New York, ci và dunque più spessu chè in paese. Un saccu di marca, ma cumpratu in Vintimiglia. Hà sempre l'aria antipatica daretu à i so spechjetti tamanti. Vi dice bonghjornu una volta nant'à duie, è ancu, chjama tutte e so amiche. O frate! Ma quandu sò di spinu dice: Buh, chì cagna! Face a bella, ma ancu di grazia ch'ellu ci hè papà è mammà per pagà e so fatture di telefonu è e so séanze di Pilates. È per finisce, a tonfia, s'hè veramente lasciatu a simpatia in corpu à mamma.